Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rekan mahasiswa, selamat berjumpa pada pertemuan sesi ke-6 tutorial online manajemen pelayanan umum. Diharapkan sebelum mengikuti sesi ini Anda sudah mempelajari modul 7 IPA 4429. Pengawasan dan pengendalian adalah sebuah keharusan dalam mencegah terjadinya penyalahgunaan atau maladministration. Peran serta birokrasi dalam menjalankan fungsi pelayanan publik. Di banyak negara, birokrasi melakukan pelayanan secara tidak dan cenderung berkuasa. Maka diperlukan masyarakat bukan sebagai customer yang memperlambat proses aplikasi pelayanan dan hanya memberi izin jika konsumen memberi uang. Aparat jika tidak diawasi akan berpotensi melakukan manipulasi pelayanan publik untuk tujuan pribadi, politik. Mereka bukan melayani masyarakat, tapi melayani kepentingan segelintir orang. Pada sesi ini kita akan membahas bagaimana birokrasi dapat diawasi dan dikendalikan. Dan menurut para ahli, setidaknya pengawasan birokrasi dapat dilakukan melalui 3 cara, yaitu pengawasan, pengendalian politis, kemudian kedua pengawasan dan pengendalian administrasi, dan ketiga pengawasan dan pengendalian dilakukan oleh eksternal. Diharapkan setelah mengikuti sesi ini, mahasiswa dapat menjelaskan konsep pengawasan dalam pelayanan publik. Selamat belajar. Terima kasih.